Hello, hello, tuni a hiche thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Christ Center Family a konin chibai kahin pe cheh kit uvin ahi. Tuni a hi adeh in minu mipa ten itahsan nauvin ichateu adamsah thei ahi, natahsan nan nachate adamsah thei ahi ti topic mangcha hi phat chomcha seikhomna le simlhah khomna inei kit diu kanomin ahi. Adeh in mihemte jouse a dinga apoimo pen, sum le pai nei le gou tamtah nei jongle adam theilouva ahile, adu jong ne theilou, adam theilouva ahile anopna a jong che theilou, adam theilouva ahile imacha ki enjoy theilou ahi jeh in, nopsahna kinei theilou ahi jeh in, mihem khat hinkho a dinga apoimo pen chu lhagao le tahsa a damtheina pa hi ahi ti hi amasapen a iseidoh nom u ahi. Hiche ahi jeh in, mihem a dia apoimo penpen, lhagao le tahsa a idam theinau hi ahi jeh in, minu mipa hina a, ichateu, nachateu, adamlou ho sin jinga, ahile, ipi ham, boipi jing jeh a, nalunglhah da em, kalunglhah da em, ahilou ahile, ichateu iboipi jing lai uva hi, lal ikisah uvem, asei ngailou jeh uva, lhagao a adamlou jeh uva, tahsa adamlou isin jeh a, ilunglhah da em, ilungneo em? Anina hin, nachate, kachate damtheilou, autism kahepoi, Down syndrome kahepoi, ADHD kahepoi, chu ahilou ahile, differently able, mi tobang lou chate ho boipi jing, naboipi jing jeh a, lungneo jing ahilou le, ipi ham, tahsan lal tah a hinkho naman em? Tuni in, atha abei in, Pathen tahsan tah in, taopi jom jing in, asempan, ahin sem a chu, asem lona, ajeh nei a, plan le purpose nei ja, ahin sem ahiuve. Ahinla, minu mipa nang le kei tahsanna a kingam ahi. Ichaten atahsan thei talou jongle, nu le pa nang le kei tahsan nan, ichateu adamsah thei ahi, ti jong iseidoh nom uvin ahi. Athumna ahin, Matthew lama imu bangin, Canaan mi numei nun jong, achanu thilha vop nu, dam ding adei behseh jengin, Jesu Christa koma, avel avel in ataovin, Jesu in, ana donbut lou vangin, a give up deh pon, atao jom jingin, seijui te hon, solmang tan Pakai, ati lai uvin jong, atao ngeh ngeh in, Jesu koma atao thotho uvin ahi. Chukit le Jesu in, keima Israel te a dinga hung kahi bouve, tia asei lai in jong, atao thotho, atao tuntun, athum tuntun in, atahsan thotho in ahi. Achanu dam ding adei val jeh in, ama tahsanna alet val jeh in, Pakaiyin achanu thilha vop nu chu ana suhdam peh tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Alina a chun, Jairus chanu jeng jong chu athisa hita jongle, midang hoi, mi hon, ibola Pakai nasuhgim ham, suboi da tan, nachanu hi athi ahitai, ati lai uvin, Pakaiyin tahsan popo tan atin, atahsanna, Jesu atahsanna, Pathen atahsanna chu ana tuchah lheh jeh in, Jairus in achanu thisa chu ahingin ana kimu kit in, Jesun ana damsah in ahi. Angana hin, chapang thilha vop pa jong chu, Jesu seijui ten asuhdam jou lou jeh uvin, Jesu koma ahin puijin, Jesu in ana sudam in ahi. Ipi jeh ham itile, apa in atahsanna jeh a chu, Jesu in ana suhdam pi ahi e. Tulai a hethei tah, Katie Nicole kiti nu jong hi, neocha hi apat a, atinggu a spine hi jang theilou, silim a um a kon jing ahi e. Hiti jeh a chu anu le apan jong aboipi mama jing, ama jong kigelse mama jing, hin ding jong nom lou leuva, ama le ama kitha ding chan gei a hinkho ana gel, lunggel ana gel ahi e. Ahinla, anu le apa taopi jingna jal le, anu le apa tahsanna jal in, Pathen in ahin damsah in, kidang tah in dam theilouna a kon, Jesu ahin kimu in, tuni nikho in, lasahna lama, ahilou le, lajihna lama, hethei tah, vannoi mite hethei tah le, khangdong tamtah kitilkhouna, mi banglou tamtah kitilkhouna le, lhagao a mi tamtah dinga, halthahna le, kipathahna, nouthahna in, ahung pang Pathen ahin mangchan ahi. Asagina hin, Fanny Crosby kiti nu jong hi, neocha ahi a, mitcho ana hi jongle, apa ana um talou nungin, api le anu in, tahsanna neitah in, Pathen thu Bible ana simpeh ji lhonin, kho amu theilou vang chun, Pathen thu ana hil, ana hil, ana hil, ana hil ji lhonin, tamtah ana baihatsah lhonin, Pathen in amitcho na vang asudam poi. Ahinla, eihon tunia isah jing u, houbung la ho, tamtah, ipi ham semdoh, 8000 val ana semdoh nu in, Pathen in ahin mangcha in, tuni chan in nang le kei in jong lhagao a halthahna le, hiche ama la ho isah jing laijin, lhagao a halthahna le lhagao a nouthahna in Pathen in amangcha jing tan ahi. Abana hin, agetna hin, nachate nataopeh jinga, nathumpeh jinga, tahsanna neitah a nataopeh jinga, adam jou lou leu, hichea kona chu Pathen loupi kiphonna ding joh hinte. Pathen in Paul koma, nalhahsamna a kathahat kilangdoh ji ahi, ati bang, kangailutna hi nanga dinga lhingset ahitai, tin Paul koma ana seipeh in ahi. Minu mipa, nangni taona le tahsannan, nachanu, nachapate ho chunga hi thil kidang tah aboldoh thei, asohdohsah thei, adamsah thei, asemphat thei ahi jeh in, tuni in minu hina a, mipa hina a, nana kigel set kha a, nana lungneo kha a, nana lunglhah tah kha tah le, kithah pat kit in, nachate dingin, alhadahsa ho, nachate lhagao a damlou ho dingin, athah beh in kithah pat kit in, tahsa damlou ho dingin, athah beh in kithah pat kit in, tahsanna neitah in, Pathen angsung bel leu hen, iti jongle Pathen in ichate ho lhagao le tahsa a adamsah tei diu ahi e, ti hi ikiti khom nom u hintin, tuna hiche thu ana ngai ho jouse Pathen in ibonchauvin eihoupi u cheh u hen lang, phatthei eiboh tau hen. Amen.